Dreaming of owning a property in a prime location with great proximity and fantastic neighborhood? EJ Investments Sanyang Seaview Estate is the best choice you have been waiting for. Our Sanyang Seaview Estate is approximately 15 minutes drive away from the busy hub of Brusubi Roundabout and into the heart of nature, where you can have a peaceful and relaxed lifestyle with your family. You can buy a finished four-bedroom story with 5-year flexible payment plan or a service plot with 2-year payment plan option. With over 300 homes, you will enjoy big tar roads with covered drainage, modern electrification with solar street lights, gated entrance with security post, and a breath-catching experience of our beautiful sea view and lake view. You can own a home today at our Sanyang Seaview Estate. Call us today on 446 4838 or 325 9220. Visit our website on ejinvestments.net. EJ Investments, first in property. One, two, yeah. Assalamu alaikum. Good morning, ladies and gentlemen, and welcome to KMC. I will have to, first of all, thank the Lord Mayor for at least giving us this opportunity to be here to witness this Congress of the Serekunda Market. But before then, we will have our prayers, and then from there, we will give out our program schedule so that at least, but you will also have to forgive us, those who cannot speak or understand what we're saying, but we'll have to do it in the local language later on. Li ma wax rek mooy nañ door si angale, parce que suñ mbokki presse bi ñu ngi fi, ñu ngi ko def seen news bi, waaye suñ paree dinañ ko def si local languages, su ko defee ñëpp mun a understand lan la ñoo wax. Waaye bala ñoo def dara rek, we will have to do some prayers in our own way. So, bismillah. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Directors here present, the Commissioner of Municipal Police, the managers of the KMC here present, members of the KMC Standing Committee, the print and electronic media, the Independent Electoral Commission, IEC, Serekunda market vendors, our community service, our community development officer, all protocols duly and respectfully observed. Today we are gathered here to witness the Congress for the Serekunda Market Committee. And our program guide, you know, is a very simple one. As we have already did one, that's the prayers. And from here we will have the opening remarks or the welcoming remarks to be done by the chairman of the Markets Committee, who doubles as the councillor rep for the business community in the Kanifing Municipal Council. Then from there we'll have remarks by the outgoing president, and then we'll have followed by a presentation of the draft of the constitution by the CDO, and then IEC officials, you know, will sensitize the delegates on the election process, and then we have break for lunch. When we resume, we will have nomination of candidates, then voting will take place, and then the program or the elections will climax by the new incoming president giving his remarks. That is the program guide. And without much ado, I will just pass the mic to the chairman of the Markets Committee, Mr. Majidi Toure, to deliver the welcoming remarks. Thank you. Good morning, ladies and gentlemen. Our sincere apologies to everybody here for the late proceedings of things. As we all know, this thing was scheduled for 9 o'clock. But I mean, as typical Gambian, we do our best to make sure that things do not start at the scheduled time. Good morning, And welcome to you all Serekunda market vendors to the Kanifing Municipal Council. We thank the Lord Mayor for giving us this opportunity to be able to do the Serekunda Market Congress. As you all know, this would be the first time of its kind, a congress, I mean, where a president and his executive would be democratically elected to represent the vendors of Serekunda Market. A big, big thank you to the Lord Mayor. Under his leadership, we've been able to achieve this thing. He's been very, very active in this thing. In fact, he was the main driver in making sure that we have a new congress for Serekunda Market that would be representative of all the market vendors. And in this thing, I mean, the committee, that is the standing committee of the market committee, I mean, which I am the chairman and assisted by my councillor colleagues, in the name of Momodou Drammeh, councillor for Dipakunda, Karim Darboe, councillor for Serekunda Bartes, and Musa Cham, councillor for Serekunda London Corner. And in this exercise, we are being helped by the market management in no other person than Dodou Gomez, the market manager, and Papa Njai, assistant market manager. I mean, the whole process has been facilitated by the finance director, who is the head of the markets. We say a very, very big thank you to the finance department for their assistance during this process. We are delighted to be here in this wonderfully restored chambers of Kanifing Municipal Council to formally, I mean, to formally do the market congress. I strongly believe that our congress takes place here at a time of great change in this municipality. There is growing sense that Serekunda Market has turned an economic corner. As you are all aware, you can see the changes that, I mean, under the leadership of Talib Bensouda, what the council is doing to Serekunda Market. There is lots of things that are already ongoing, but we will not stop at that. And this is part of the process. Having a market congress is part of that process. And inshallah, we will make sure that Serekunda Market becomes a viable and vibrant market for everybody in the municipality and Gambia as a whole. Today, there is a growing sense of self-belief and pride in the municipality, and it our wish to ensure all market register continued economic growth and political stability. This is also one of the things why we are doing this congress. We want to make sure that there is political stability in Serekunda Market and the municipality as a whole. Because without political stability, what we want in this municipality and what we want in this Gambia will not be able to achieve that. Because with stability and tranquility, then we could all, you know, have a viable market and, I mean, and a place where we could all go and make our living. Because without stability, we will not be able to do that. Believe me, we all see what has happened during the impasse, whereby people were fleeing this country, I mean, going to other places. Nobody was, I mean, if you go to the markets during those days, the market was virtually empty. So that's why we're praying to the Almighty Allah to give us that stability. I welcome you all to this important gathering and pray that the Congress will be a smoothly conducted and election holding and hold accordingly to the IEC officials. Also, we have, I mean, I forgot to welcome the IEC members in our midst. These are the people who, I mean, conduct elections for this country. In the just concluded, I mean, presidential, parliamentary, and local government elections. So they are here in our midst to also conduct the market congress. This shows the great importance that the mayor has put or has shown into making sure that we have a good congress and a free and fair elections. That's why we say we will not conduct the elections. We would invite the people that conduct elections in this country to come and do the elections here. IEC officials, you are welcome and thank you very much. They are led by Mr. Tarawale and Esa Balde. Yeah, thank you very much, guys. And also, we have the Director of Services, Mr. Lamin Sanyang, and the Municipal Commissioner, Mr. Momodu Lamin Ceesay. We welcome you all and thank you very much. Mbokk yi, si gàttal rek, liñ doon wax mooy ñu ngi leen a dalal tey si KMC, si Kanifing Municipal Chambers bi. Di Serekunda Market Congress bi ñoo def si nii tey. Di leen ñaan nag, yépp ñu def ko rek si njekka ak teraanga. Ndax marché bi, ñun ñépp ñoo ci bokka. Tey lépp luñ fee def tey yépp pour yépp jëm kanami marché bi la. Loolu moo ñu tax a jóg tey. Te ñun su marché bi baaxee ñun la, su marché bi demee leneen, ñun suñ njaboot yi, ñun ñoo fa nekk ak suñ njaboot. So jëm kanami marché bi rek lañ bugga. Moo tax ñu bugga tey am a very transparent, free and fair elections. Place yi tamit, ku ko Yàlla jox, nga xam ne yow la ko Yàlla dénka, waaye du yow yaa fi gën, wala yow liggéey bi yow kenn yaa ko daa. Dañoo xam ne yow la Yàlla dénka place bi. Su boobaa nga xam ne waa marché bi yépp sa njaboot lañ. Ñu ne yaayi si dafa tëddee njaaxaanaay. Su boobaa ñu xam ne marché bi yépp sa njaboot lañ, ñu uufante, jàppante. Ndax marché bi su demee rek, suñ benefit la ñun ñépp, ak, I mean, KMC ak Gambia as a whole. So ñu ngi leen a ñaan, place bi ku ko Yàlla jox, ñun ñépp ñu jàppale ko, dimbale ko, ba liggéey bi niñ ko buggee mu demee noonu. Jërë ngeen jëf. Very much, Mr. Chairman. I think he has already hit the nail on the head. Because, like he said, the most important issues that we want Serekunda and all other markets in the municipality to look like, you know, is, you know, what, economic stability or economic improvement and political stability. And this we cannot get in the absence of the people who understand issues, people who can come to KMC and then, you know, discuss with management, discuss with the Lord Mayor on issues that will help us to at least, you know, take Serekunda Market to another level. That is, I mean, the dream, and we hope those who will be given the mantle to run the affairs of the Serekunda Market Committee will come and then deliver as expected. Thank you very much, Chairman. Next on the program guide, we will have remarks by the outgoing president, and that is Mr. Sainey S. Faye. Welcome, sir. Ki ñoo ñëw oo mooy Sainey Faye, moom tam mu ñëw gaaral kàddu, moom moo nekk di outgoing president. Su ko defee, mu leen a welcome fii, joxe li nga xam ne moom mooy xalaatam si bés bi tey. I thank the Almighty Allah for giving us life. To witness this occasion. I thank everybody who is involved in this activity. My first thanks goes to the Lord Mayor, Talib Ahmed Bensouda, and the councillors elected, and the administrative staff, both in KMC office here and those in the markets, especially those in the Serekunda market. We thank the Lord Mayor and his team for coming with such a very brilliant idea. So that this Congress can take place. When we say the new Gambia, and when we say change, it does not only stop at the top. It has to go right down to the grass level. And so we are today. The people in the market I welcome everybody and I thank everybody for supporting me throughout all these years. Because without their support, I cannot go. This is nation building. It is sacrifice. The post, any post that you held is based on sacrifice. You don't have any financial gains. You do it for your country and mankind. It is not very easy. Some of my colleagues are here who are in the field with me. They know. It is very difficult. But one has to take the challenge. In every community, one has to lead and fight for the rest. With this Congress, I am very, very happy. As the saying goes, power belongs to the people. And that is the fact. Democracy. If one has to represent the masses, you have to seek their permission. If you are given the position, then it is challenge for you. It's not easy. So if we the candidates, if we seek appointment from the owners of the task, that's the market vendors. They own their market, they own everything. They have the right to choose who should represent them without force. And then when chosen, you, the elected people, will respect your job. And also, anywhere you go, they will know that you are the true representatives of the marketplace. So this is a very, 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 very good idea. It will help us, the vendors, help whoever is selected, and help council also, with whom we will approach them all the time with issues concerning our market. I thank everybody, the all executive. Just to continue on our program guide, next we will have the presentation on the draft constitution by the CDO. So, fii maybe dinaa wax ne pour ñu try ñu def ko si local language, both maybe Wolof and Mandinka, su ko defee ñi fi nekk yépp mun a understand li nga xam ne moo nekk si constitution bi. Of course, maybe some of the things will be read in English, but fu ñu jaar ñu jéem koo faram-fàcce, su ko defee ku nekk mun a xam ne lii moo nekk constitution of the Serekunda Market Committee. Nga xam ne nii, képp koo xam ne yaay président bi ak sa executive, di nga mun a xam ne lii mooy loi bi nga xam ne moom mooy doxal seen committee. Kon lu am solo la. Mr. CEO, the floor is yours. Alaikum. Good morning, honorable councillors. Good morning, directors, KMC. Good morning, Commander. Good morning, my colleagues. Welcome to this gathering, the vendors from Serekunda Market, that includes all sectors in the market. I understand there are about 11 different sectors in the market, and we believe they are all represented here fully. Like the previous speakers have alluded to, this is a very important gathering. Having to have a congress for the Serekunda market is something that is in the right direction. I think we have started going into the wave of change in trying to effect and consolidate the process of decentralization in this country. We cannot achieve our development desires if people are not empowered to take up their developmental aspirations in their own hands. So I think by virtue of organizing this congress is a way forward to empower the people. And it is also a way to involve people in our development process. That is the only way we can assure or ensure sustainable and meaningful development. So today, without wasting much time, what we'll do is, there is a draft constitution that is being developed after some consultations. And the constitution, as it is, is a draft. It was printed into many copies and sent to the different sectors of the vendors in the market. Probably if you want to go through the constitution, word by word or sentence by sentence, it will take us much time. So I would want to seek your opinion as to how do we go about the process. Do we read the entire constitution and we raise concerns and comments, or you have the constitution before in your hand, we go through the sections briefly, and where you have your comments or amendments, we take note of them. I think I have to do that in Mandinka. Yes. Okay. Okay. N ka meŋ fo doroŋ wo lemu ɲiŋ ti ko, kontondiroo koolaa ŋa ali bee kontoŋ, councilolu, KMC staffolu, directorolu mennu bee bi jaŋ. Ŋa a je ko ɲiŋ mu beŋo le ti meŋ ye a loŋ ko beŋ kummaariŋ baa lemu. Kaatu ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a be a tinna la moolu faŋo ye mara i la kuwolu la. Wo lemu ɲiŋ ti ko ŋa a je ko market ɲiŋ a kummaata komeŋ diyaamulaalu ye a fo ɲaameŋ, bee ŋa a loŋ ne marché la kummaa mu meŋ ti. Woto bii niŋ n siita puru ka naa jaŋ ka beŋ, ka feeroolu landi waraŋ ka luwaa dadaa meŋ si a tinna ko marché ɲiŋ a be tara la, a la taamandiroo be tara la mennu buloo kono, wolu be taama la sartoolu meŋ na, ka wo sartoo ɲiŋ, ka wo timmandi bii aniŋ ka soŋ a la, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaata baake le. Komeŋ diyaamulaalu ye a fo ɲaameŋ, ɲiŋ ne mu foloo ti puru a ye ke. So ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaata baake le. Because fo moolu ye daa bula i la yiriwaa kuwolu to, fo moolu ye mara i la kuwolu la. Wo koolaa n si naa a je ko n suulata meŋ na a si soto noo, n si yiriwaa sabatiriŋo fanaŋ soto noo, n si yiriwaa soto meŋ ye a loŋ ko a be moo bee nafaa la. So woto ŋa ɲiŋ fo ko constitution o wo lemu luwaa bukoo ti meŋ dadaata, a mu draft constitution o ti, wo lemu ɲiŋ ti ko a maŋ timma foloo. Miiloolu le fayita ɲoo kaŋ, a safeeta. So ɲiŋ beŋo ɲiŋ, alitolu meŋ bi jaŋ, alitolu le be ɲiŋ luwaa bukoo ɲiŋ, alitolu le be a timmandi la ka soŋ ko meŋ bi jee, ali sonta a la, walla niŋ falindiroo be ke la jee, wo falindiroo ɲiŋ be fo la jaŋ ne bii, i si a je ko wo fanaŋ si kafu ɲiŋ to. Waraŋ niŋ feŋ ne bi jee meŋ ye a loŋ ko a safeeta, a maŋ ɲaŋ na tara la jee, a si bondi jee bii, then a si validate, wo lemu ɲiŋ ti ko ali si soŋ ko ɲiŋ ne be ke la, ɲiŋ committee meŋ be mara la marsewo keeɲaa niŋ a taamandiroo ti, i be taama la niŋ ɲiŋ sartoolu la aniŋ ɲiŋ luwaalu la. Ɲiŋ na kummaa mu meŋ ti, wo lemu ɲiŋ ti ko ka a je ko i ye siloo soto i be taamandiroo ke noo la ɲaameŋ. Because niŋ i ye moolu tomboŋ puru ka taamandiroo ke feŋ na, sartoolu le ɲanta tara la jee i be taama la meŋ na. And then wo sartoolu niŋ wo kumakaŋolu niŋ wo ɲanta bo la moolu le bulu. So woto a kummaata baake le, ɲiŋ luwaa bukoo ɲiŋ niŋ a dadaata jaŋ bii ali sonta a la, ali ye a validate, i be a je la ko committee meŋ be tomboŋ na, i be taama la ɲiŋ sartoolu la aniŋ ɲiŋ luwaa bukoolu la. I si a je ko i la taamandiri ɲaa ɲiŋ a si sooneyaa noo. I si a je ko kontiboo si sooneyaa noo. So, n lafita meŋ na wo lemu, komeŋ ŋa ɲininkaaroo meŋ ke nuŋ wo lemu ɲiŋ ti ko, constitution o luwaa bukoo ɲiŋ, ŋa a ke nuŋ copie jamaa le ti. Ŋa a kii marsewo to puru moolu si a jiibee janniŋ bii be sii la. I si a je ko niŋ i ye feŋ soto jee meŋ ye a loŋ ko i ye a je ko a be ɲiŋ kono, a maŋ ɲaŋ na tara la jee, then a si fo jaŋ, i si a je ko a ye bo. Niŋ feŋ ne fanaŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko a manketa ɲiŋ bukoo kono, ɲiŋ sartoolu kono, a si lafaa, i si a je ko janniŋ m be bo la jaŋ, wo fanaŋ si kafu jee. So n ko saayiŋ, m be taaraŋ bulu jumaa le taa la, wo le m be a karaŋ na le baŋ, fo a ye baŋ baŋ, niŋ meŋ ye lafaari soto jee waraŋ i lafita meŋ bondi la jee, i ye a fo baŋ waraŋ. Alitolu mennu ye a loŋ ko ali ye constitutiono soto nuŋ, janniŋ bii be sii la. Ali ye a jiibee le baŋ, ali ye sootaaroo soto dulaalu meŋ to waraŋ ali ye lafaarolu soto bundaalu meŋ to, niŋ n futata wo bundaalu to, i maarii si i buloo wulindi, then i ye wo kumakaŋolu fo. So now, what we'll do is, there are key sections here, you see, that we would go through. You see, that is, one is the objective. Because already we know that, you see, there is a draft constitution. You see, the preamble, we may not go into that because preamble is just saying that there is the need for this market committee to have a constitution. You see, to have a constitution. The basis is that you are conscious that without having a constitution and having a management committee in place, the operation and the functions of the market, you see, would not be efficient and effective. So this is more of the reason why you have the courage or the enthusiasm to have a constitution, so that all hands will be on deck to ensure that the market is well operational, the market serves its purpose. So that is why a constitution is drafted, and a market committee is put in place. That is the preamble. That is like showing why the need to have a constitution. So now what we'll do is let's go straight to the objectives. And then the name, you see, the name of the constitution or the committee would be Serekunda Market Committee. That would be the name of the committee. That is Serekunda Market. Wo lem ɲiŋ ti ko, ɲiŋ committee too be ke la meŋ ti, wo lem constitutiono ɲiŋ, luwaa foloo ɲiŋ, a la bundaa foloo ɲiŋ, article 1. Wo lem ɲiŋ ti, committee too be ke la muŋ ne ti. Fo a be ke la Gideon Jawo too le ti baŋ, fo Lamin Sanyang nem baŋ. Meŋ be safeeriŋ jee wo le ɲiŋ ti ko, too ɲiŋ be ke la Serekunda Market Committee le ti. Serekunda Market Committee, wo le mu too ɲiŋ ti. Yoo, article 2 wo le mu a la bundaa fulanjaŋo, wo le mu ɲiŋ market committee, a la adressoo be mintoo le, niŋ i suulata ka ɲinnu je, i bi taa mintoo le, a ye le, wo le mu ɲiŋ ti i la adressoo be ke la, i la official address be ke la Serekunda Market, Sera Jobe Avenue. Committee ɲiŋ, i la adressoo mu mintoo le ti Serekunda Market, Serekunda Market, Sera Jobe Avenue. Wo le mu a la adressoo ti. Yoo, niŋ i naata saayiŋ bundaa sabanjaŋo to, wo le mu article 3, wo le mu objective ti. Comme muŋ ne mu hamenna kuwolu ti, muŋ ne mu nata kuwolu ti. I ko kiliŋ, to complement government efforts in national development. Wo le ka a je ko alitolu fanaŋ ye i daa bula mansakundaa la dookuwo to aniŋ a la yiriwaa to. Comme ka mansakundaa sembentuyaa i la yiriwaa kuwolu to. Fula, improve the livelihood of vendors by encouraging customers through a proper upkeep of the market, which will attract clients. Wo lem ka a je ko ali la hamoo mu meŋ ti, aniŋ ali la nata kuwo meŋ ti, wo lem ka a je ko, mennu ye a loŋ ko fiirilaalu lem ɲiŋ marsee to, i la baluwo be faliŋ na ɲaameŋ, comme i ye baluu ɲimmaa soto, aniŋ fanaŋ i ye yiriwaa, i ye ɲaatotaa soto i la dookuwo ɲiŋ to. Wo be ke noo la ɲaadii, wo lem ka a je ko marsee suulata meŋ na waati wo waati, wo ye soto jee. Three, creating ownership. Wo lem ka a je ko tiiyaa ɲiŋ, marsee ɲiŋ, a ye je ko alitolu le taa mu. Marsee mu alitolu le taa ti. Ɲiŋ mu hamoo le ti, ka a je ko marsee ɲiŋ a ye ke ali taa ti. Ali kana a je ko comme kansul le taa mu marsee wo ti, waraŋ mansakundaa le taa mu marsee ti, bari a ye ke ali faŋo le taa ti. Four, to improve the safety conditions in the market. M bee ŋa a loŋ ne marsee wo kono, naafulu jamaa le bi jee, aniŋ niyolu le fanaŋ bi jee. Waati niŋ waati niŋ tiɲaaroo keta marsee to, n ka a je le, a mantooroo ka ke meŋ ti. So, ɲiŋ mu hamoo le ti fanaŋ ka a je ko marsee la tankoo, wo ye ke ali la kunto dunoo ti. Wo mu hamoo le ka a je ko marsee waati wo waati a ye tanka. Wo le mu marsee, moolu mennu bi jee, aniŋ marsandisoo, aniŋ feŋ wo feŋ be marsee kono, a be tanka la ɲaameŋ. Wo fanaŋ mu ali la hamenna kuwo le ti. Create flow of information with two parties, that is the council and the market vendors. Ŋa a loŋ ko marsee wo to, waafirilaalu le be marsee wo to. Niŋ i ko marsee wo, waafirilaalu niŋ sandirilaalu, wolu le ka beŋ marsee wo to, wo le ye a ke marsee wo ti. So, wo to wo waafirilaalu meŋ bi jee, aniŋ fanaŋ mansakundaa la bundaa meŋ mu kansul ti, KMC, wolu le marata marsee wo le. Itolu le ka marsee wo loo, itolu le ka a je ko jiyo ye tara jee, itolu le ka a je ko mbalitoolu meŋ bi jee, niŋ a dajaleeta, i ye motoolu samba, i ye a bondi jee, i ye a fayi. Wo to kibaaroo meŋ ye a loŋ ko cokiɲooloo, Mennu ye a loŋ ko, mennu be marsee to waafirilaalu, aniŋ KMC dookuulaalu, wo ali la hame na kono ka a je ko wo coki ɲooloo ɲiŋ a ye beteyaa, a ye bambaŋ. Kumpoo kana tara ali teema. Four, empowering the market vendor through participation in running the market. Komeŋ wo le mu ɲiŋ ti ko ka a je ko marsewo la taamandiri ɲaa, alitolu waafirilaalu mennu bi jee, ali daa ye bula a la taamandiri ɲaa to. Anduŋ ŋa a loŋ ɲiŋ mu sinfaa foloo le ti ka a je ko ali daa ye bula marsee la taamandiri ɲaa to. Because niŋ ali ye luwaa bukoo dadaa, marsee be mara la ɲaameŋ, a be taamandi la ɲaameŋ, ali naata ali la fansu moolu tomboŋ mennu be mara la wo la, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko woto, wo mu empowerment ne ti. Improve the environmental situation of the market. Wo lem ka a je ko marsewo la dandaŋo ɲiŋ, i si a je ko a ye tanka andiŋ fanaŋ wo be improve la ɲaameŋ, wo lem ka a beteyandi ɲaameŋ. So that at the end of the day, moo wo moo si taa noo jee, i si waafiroo ke noo, i si taa noo jee, i ye sandiroo ke noo. So ɲiŋ ne mu hameŋ na kuwolu ti. Janniŋ n be tambi la bundaa doolu to, niŋ moo ye feŋ soto meŋ ye a loŋ ko i ye a miira ko ɲiŋ hameŋ na kuwolu meŋ fota ɲiŋ luwaa bukoo to, kiliŋ bi jee le meŋ maŋ ɲaŋ na tara la jee, i si i buloo wulindi, i ye a fo, then ŋa a note down. Waraŋ niŋ feŋ ne bi jee meŋ ye a loŋ ko a manketa, ite ye a miira ko hameŋ na kuu doo bi jee le meŋ si lafaa noo ɲiŋ kono, i ye i buloo wulindi, i ye a fo, then i si a je ko safeerilaalu si a safee, n si a lafaa jee. So woto ɲiŋ sartoolu, n bi naa meŋ fo la, wo kummaayaata baake le n si n lamoyi wo la, wo lem the rules and regulations. Ko kiliŋ, members of the committee shall uphold maximum code of conduct. Wo le mu ɲiŋ committee moolu meŋ ye a loŋ ko i be i tomboŋ na, i ɲanta ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko lanna moolu le mu i ti, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko buuɲaa moolu le mu i ti, i keta moolu ti meŋ ye a loŋ ko i tilinta. I ɲanta ke la moolu ti meŋ ye a loŋ ko i tilinta, i keta buuɲaa moolu ti, i keta lanna moolu ti. Komeŋ i la daajikoo ɲanta le a ye ke daajika beteyaariŋo le ti. Wo mu kiliŋ ne ti. Niŋ i mu committee member le ti, i ɲanta le i ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i daajikata, i daajika kendoo soto. Fula, ensure that every shopholder have dustbin. Ɲiŋ committee ɲanta loo la le ka a je ko moo wo moo be waafiroo la marsewo to, i ye dustbinoo soto, wo lem i ye dulaa soto, i la mbalitoo ɲiŋ i be a fayi la daameŋ. Dustbin. Moo wo moo be waafiroo la marsewo to, i ɲanta le i ye dustbinoo soto. Shopholders should be responsible for cleaning their surroundings. Committee ɲanta le ka loo ka a je ko moo wo moo bitikoo be i bulu, kantinoo be i bulu marsewo kono, i la dandaŋo, i la bitikoo niŋ i la kantinoo la dandaŋo, ite le ɲanta mara la wo la seneyaa la. I ɲanta make sure la le luŋ wo luŋ wo la seneyaa, ite le ɲanta loo la wo la. So, committee ɲanta loo la le ka a je ko mennu be waafiroo la jee, mennu ye kantinoo soto, bitikoolu soto, i la dandaŋolu la seneyaandiroo, wo mu i la kunto dunoolu ti. Market vendors shall participate in national set settle. Ka a je ko, niŋ i ye luŋo londi ka a je ko bii waraŋ saama be ke la bankoo bee la set settle, komeŋ ka dulaalu seneyandi. Moo wo moo fanaŋ ye bitikoo soto, waraŋ i be waafiroo la marsewo kono, i ɲanta le i ye i daa bula wo seneyandiriŋo kono. Wo set settle, i ɲanta le i ye i daa bula jee. The committee shall organize quarterly cleansing exercise. Wo lem ɲiŋ ti ko committee fanaŋ, i faŋo ye, itolu, quarterly. Wo lem kari saba wo kari saba, committee ɲanta le ka a je ko i ye cleansing exercise, wo lem i ye set settle organize, itolu fanaŋ na level to. Kari saba wo kari saba, committee ɲanta le ka luŋo londi, ka a je ko bii be ke la set settle le ti marsewo kono. Wo mu committee la dookuwo le ti. And then sartoo lem fanaŋ. Every canteen or shop shall have fire extinguisher. Wo lem ɲiŋ ti ko moo wo moo be waafiroo la marsewo kono, bitikoo le be i bulu, waraŋ kantinoo le be i bulu, i ɲanta le i ye dimbaa faaraŋo soto i la bitikoo kono waraŋ i la kantinoo kono. Ɲiŋ mu sartoolu ti, and then committee la dookuwo lem ka a je ko ɲiŋ sartoolu a ye timmandi. Mennu be marsewo kono, i ye a timmandi, i ye a taamandi. Non-transfer of canteen ownership. Wo lem ɲiŋ ti ko niŋ i ye kantinoo soto, waraŋ i ye bitikoo soto marsewo kono, i la bitika tiiyaa i maŋ ɲaŋ na komeŋ i ye a dii moo doo la, komeŋ a maŋ ɲaŋ na transfer la. N maŋ a loŋ fo ŋa jee faham le baŋ. Niŋ kantinoo be i bulu, i ye kantinoo soto bitikoo to, wo kantinoo ɲiŋ a la tiiyaa i maŋ ɲaŋ na a dii la moo doo la, a maŋ ɲaŋ na transfer la. A ɲanta tara la ite le bulu. Niŋ wo bota jee, supervisors shall have access into canteen and routine inspection or prior information. Wo lem komeŋ niŋ moolu naata, supervisor mennu ka naa marché to, ka naa dulaalu jiibee cekiroo la, fo a bota KMC le baŋ, fo a bota maybe Ministry of Health lem baŋ, mennu ye a loŋ ko i ka naa inspectionoo la. Sartoo lem, waajiboo lem, niŋ wolu naata, niŋ i lafita duŋ na kantinoo meŋ kono, i si duŋ noo jee le. Koleyaa kuu maŋ ɲaŋ na tara la jee le. They should have access. I ɲanta le puru i si duŋ noo jee, puru i si i la dookuwo ke noo. Lateness or absence from meetings by a member for two times without genuine reason shall subject to fine of 15 dalasis. A ka meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti, komeŋ niŋ committee ye miitinoolu kumandi, ite maarii i maŋ naa miitiŋ dulaa waraŋ i tardeta miitiŋ dulaa fo siiɲaa fula ɲoŋo, and then i maŋ daliila koyoo soto meŋ ye a loŋ ko wo le ye a tinna i maŋ naa miitiŋo la, waraŋ wo le ye i tardendi, woto i ɲanta alamaanoo laa la i kaŋ ne puru i ye dalasi 15 joo, 15 dalasis. No member shall falsely represent the committee in any form without prior authority of the executive committee. Wo lem, moo maŋ ɲaŋ na kuu ke la committee tooyaa la, niŋ committee maŋ semboo niŋ kaŋo dii i la puru i ye wo ke, waraŋ i ye wo taamandi. Komeŋ moo ye wuli, i kuŋ kiliŋo la doroŋ i ye taa, i ye kuu ke marsewo kono, waraŋ i ye kuu ke marsewo tooyaa la, wo ye a tara committee ɲiŋ maŋ ite sembentuyaa waraŋ i maŋ ite kii, wo fanaŋ maŋ ke luwaa ti. Moo wo moo ye wo ke, i si a loŋ ko i ye luwaa le tiɲaa. Members who wishes to nullify or terminate their membership shall do so without hindrance, but shall not be liable or request to be refunded of any kind or cash duly contributed or donated. Niŋ i mu committee diŋo le ti, i taata fo saayiŋ i ye a je ko ite daal, ite maŋ lafi ka tara ɲiŋ kafoo kono kotenke, ite be i foɲo la le. I si wo ke noo, i si i foɲo noo le, koleyaa kuu te tara la jee. Bari fanaŋ i si a loŋ ko, kabiriŋ i be committee yaa la, i ye feŋ wo feŋ ke noo, a keta komeŋ i ye naafuloo komeŋ i la tegoo i ka meŋ ke, waraŋ i ye dookuwo meŋ ke, feŋ te murundi la ite kaŋ. Komeŋ i ye feŋ wo feŋ soto jee, niŋ i ye i la kafu diŋyaa, niŋ i ye a buruka, waraŋ niŋ i ye i foɲo, feŋ te murundi la i kaŋ. A keta kodimaa ti wo, a keta jooraŋmaa ti, feŋ te murundi la i ma. Members terminated from the organization shall hand over all properties belonging to the committee, failure to which appropriate action shall be constituted. Wo lem ɲiŋ ti ko, niŋ i mu kafu diŋo le ti, i keta presidentoo le ti baŋ, waraŋ i keta treasurer le ti, i taata fo i ye i foɲo. Committee la jooraŋolu meŋ be ite buloo kono, i ɲanta le i ye wolu seyindi, i ye surrender. Niŋ i balanta, action si taa noo le, wo lem sinfaalu si taa noo le meŋ si a tinna ko i ye wo taa i bulu ɲaa wo ɲaa, sila wo sila. Hani a jarita ka i maarii samba court. And then ɲiŋ mu bundaa le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. Because ŋa problemoolu je le dulaalu to taariŋ. Hani saayiŋ teŋ, saayiŋ teŋ, a maŋ mee baake ŋa ward WDC, Ward Development Committee training ɲiŋ ŋa a baŋ, n si wo dimaasi tambilaa la. Bari ŋa koleyaa kuwolu meŋ je, meŋ ye a loŋ ko i be Ward Development Committee ko, aniŋ counciloolu meŋ ye a loŋ ko i ye i tomboŋ saayiŋ teŋ, i be koleyaa kuwolu meŋ kono, wo lem ɲiŋ ti ko, i ye mennu be nuŋ jee, i ye a taa mennu bulu, hani saayiŋ puru ka bagaasoolu soto waraŋ woodoo la jooraŋolu soto wolu bulu, a be koleyaariŋ ne. Anduŋ ŋa ɲiŋ suggest nuŋ faŋ ko i ye ko, wo be ke noo la ɲaameŋ, wo lem ɲiŋ ti ko, ali ɲanta le waati wo waati, niŋ ali be ali la luwaa bukoo dadaa la, a ye ke luwaa ti. So that niŋ wo waatoo siita, sinfaalu si taa noo le puru ka, because a maŋ ke i taa ti. Palaasoo i ye wo le karafaa i ma nuŋ, i ye dookuwo ke, i ye i foɲo, waraŋ i ye i bondi, feŋo meŋ ye a loŋ ko jamaa le taa mu, i ɲanta le i ye a murundi. Niŋ i maŋ a murundi, sila le bi jee meŋ ye a loŋ ko forcé si laa noo jee le puru i ye a murundi. Bari sometimes jamaa jamaa committeelu to aniŋ kafoolu to, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ka ke koleyaa kuu baa le ti. And then wo ka kafoo le naasindi, a ka taamandiri ɲaa fanaŋ, a ka a koleyandi le. Members, okay. No member shall raise funds by using the committee image without prior approval of the executive committee. Wo lem ɲiŋ ti ko, moo ti jee meŋ ye a loŋ ko, you see, i mu kafu diŋo le ti. I ye taa i si a fo ko komeŋ ko i be naafuloo le censuŋ na, komeŋ ka kodoo ɲini committee tooyaa la, when actually committee maŋ i bula a la. I maŋ i yaamari a la, i maŋ i bula a la. Wo fanaŋ a ye luwaa le tiɲaa. Moo wo moo ye wo ke, i si a loŋ ko i maŋ kuu ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ sartoolu taata. Committee, ɲiŋ committee wolu le ye semboo soto, Wo le ye luwaa soto as a committee, executive committee, puru ka a je ko ka kodoo ɲini ɲiŋ committee tooyaa la aniŋ marsee tooyaa la. Bari moo kuŋ kiliŋ naalu as a member, i maŋ sila soto, i maŋ sembe soto puru i ye naafuloo ɲini committee tooyaa la. Niŋ a tara komeŋ executive committee ɲiŋ maŋ kaŋo dii i la aniŋ ka semboo dii i la. There shall be a monthly subscription of 20 dalasis. Karifaa wo karifaa, moo mu committee diŋolu ti, jooroo be ke la le, wo le mu subscription. Karifaa wo karifaa, dalasi 20, wo le be joo la. Moo wo moo be ɲiŋ kafoo kono, i be wo le joo la. Karifaa wo karifaa, dalasi 20. Dreaming of owning a property in a prime location with great proximity and fantastic neighborhood? EJ Investments Sanyang Seaview Estate is the best choice you have been waiting for. Our Sanyang Seaview Estate is approximately 15 minutes drive away from the busy hub of Brusubi Roundabout and into the heart of nature, where you can have a peaceful and relaxed lifestyle with your family. You can buy a finished four-bedroom story with 5-year flexible payment plan or a service plot with 2-year payment plan option. With over 300 homes, you will enjoy big tar roads with covered drainage, modern electrification with solar street lights, gated entrance with security post, and a breath-catching experience of our beautiful sea view and lake view. You can own a home today at our Sanyang Seaview Estate. Call us today on 446-4838 or 325-9220. Visit our website on ejinvestments.net. EJ Investments, first in property.